Ini namanya rujak mukbang. Rujak sangat pedas. Wah, ini rujak cabai lombok yang sangat pedas. Cabenya luar biasa. Wah, pedasnya nikmat. Ini yang jual rujak mantap sekali. Ayo teman-teman, yang mau makan rujak silahkan mampir. Saya traktir gratis. Mumpung belum bulan puasa. Kalau besok ini sudah masuki bulan puasa, tidak boleh makan lagi. Memang luar biasa. Terima kasih. Selamat menikmati.